Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Afta neticelerini talil etmege vaqıt keldi. Studiyada men, Ayşe Şulakova çalışam. Yarım saat içinde yedi kün devamında olıp keçken eñ müim vaqialar aqqında tarif etecem. Bu sene 18 mayıs künü başqa formatta ötkerilecek. Saraylı Qıyat köyünde yılnıñ soñunace eki bala bağçasını qurıp bitirecekler. Bu sene Qırımdan sürgün olunğan halqlarnıñ hatıra künü koronavirus sebebinden başqa formatta keçirilecek. 18 mayıs künü matem tedbirleriniñ programması nevbetteki levhamızda. Mayıs 18-niñ sabası çiçekler qoyuluvından başlanacaq. Qırım halqlarınıñ sürgünliginde elâk olğanlarnıñ hatırasını Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik-pedagogika universitetinde yerleşken Vozrojdeniye, yani Ğayrıdan tiklenüv abidesi ögünde, demiryol yanındaki skverde ve Vernadskiy adına Qırım federal universitetiniñ bağçası yanında añacaqlar. Saat doquzdan on ekigece Millet telekanalında marafon keçecek. Mühbirlerimiz çeşit yerlerden canlı yayınlavğa qoşulacaqlar. Bundan soñ Millet telekanalı ve Vatan sedası radiosınıñ canlı efirinde Aqmescitniñ merkeziy Kebir camisinden hatıra dua yayınlanılacaq. 18 mayıs künü Qırımnıñ bütün, demek ki, ibadethanelerinde farqlı dinlerge mensüp insanlar, er kes Allahu Tealâğa dua etecek, şu sürgünlik esnasında elâk olğan insanlarnıñ ruhlarına ve biz saat on ekide Qırımnıñ merkez camisinde, Kebir camide keçmişlerimizniñ ruhlarına dua oquycaqmız. Sürgünlikniñ facialı künlerini ebediyen hatırlamaq, Yüreginde ateş yaq adlı aktsiyanıñ maqsadı tamam böyledir. Bu yıl pandemiya sebebinden tedbir onlayn şekilde keçecek, er istegen iştirak ete bile. Mayısnıñ on sekizinde aqşam saat altıdan doquzğace pencerede çıraq yaqmaq kerek. Bundan soñ foto çekip, içtimaiy ağlarda vosemnadtsatoye maya zajgi ogon v moyom serdtse vmeste mı sila heşteglerinden neşir etmeli. Böyle aktsiyamıznen biz kösteremiz eñ birinciden bizim birligimizni ve aytamız, sürgünlik ebediy hatıramızda. Biz davet etemiz bütün Qırımda yaşağan adamlarnı bizim matem aktsiyamızda iştirak etmege. Qırımtatar medeniy-tarihiy asabalıq müzeyi virtual sergi keçirecek. Tedbir onlayn şekilde içtimaiy ağlarda müessiseniñ saifelerinde yayınlanacaq. Na etoy vystavke budut predstavleny tematiçeskiye stendy, fotodokumentalnyy material, eto redkiye unikalnyye fotografiyi i raboty naşih hudojnikov Çurlu, Velülayeva, Temirkayayeva, Irfana Nafiyeva i Seythalila Osmanova, kotorıye v svoih polotnah vyrazili ostruyu bol i tosku po rodine. Bundan ğayrı, ekspozitsiyada 44 senesi mayısnıñ on sekizini öz közlerinen körgen insanlarnıñ şahsiy şeylerini taqdim etecekler. Bu kün halqımıznıñ yüreklerinde ebediyen qalacaq. Уже семьдесят шесть лет прошло с того периода времени. Мы должны этот однозначный вопрос в виде книг, в виде публикаций, в виде рассказов передавать нашим потомкам, потому что память о тех жертвах не должна умереть никогда. Мы знаем, что с Крыма были депортированы и армяне, греки, болгары, немцы и другие народы, итальянцы в разные периоды, но все это происходило в отрезок времени там, с 42 по 46 года. Keliñiz, hatıranı beraberlikte añayıq. Dilâra Şevketova, Sevilâ Memetova, Asan İbragimov, Vitaliy Golubev, Millet içün. Aqmescit rayonınıñ Sarabuz qasabasındaki cami tamir etile. Esas işni Oraza bayramğace yekünlemege planlaştıralar. Diniy inşaat keçken seneniñ sentâbr ayından berli nasıl deñişkenini mühbirlerimiz bile. Ağaç oyma ustası ekinci qat içün dekorativ tosma yasay. O, qadınlar tarafını er kişilerniñ közlerinden saqlaycaq. Tahtalı qora qırımtatar elementlerinen islâm dinine ait üslüpte yasala. Yañı interyerniñ dizaynı mimar Ayder Yagyayev tarafından tizildi. Sarabuz camisini qırımtatarlar vatanımızğa kütleviy şekilde avdet olunğan vaqıt qurğan ediler. Binanıñ yaşı otuzğa yaqın. 2015 senesi yañı din cemiyat tüzüldi de, şu sebepten mına camimiz abalğa zor topuz keldi. Pencereler olar eskiden yapılğan edi, qapılar eskiden yapıl edi. Aqmescitte olğan din cemiyat kelip baya bizge yardım etti, qurulışlar yaptı, yevro pencereler, qapılar. Qoyuldı. Bu vaqıt içinde bina eskirdi, endi mında kapital tamirat kerek edi. İşler keçken seneniñ sentâbr ayında başlandı. Mına şul körgeniñizdey, duvarlarnı şpaklövkasını başlamastan evel camini duvarlarını alı mına bundaydı, şuldı körip turasız. Caminiñ divarları qararğan edi, olarnı temizlep şpaklövka ettiler, merdvenni ve yuqarı qatnı tamir etip başladılar. Bu birinci qatnı patologı, bunı tüzetmek kerek. Deñiştirmek kerek. Şimdi mına bu işler barayatır, merdiven işleri. Onda Muhammed usta çalışa, aytqanday. Caminiñ eski alını körseñiz, mına şurada, mına bu töpe tabanımıznı körseñiz de, anda da anda-mında teşilgen. Bu episi sovetskiy kartonkaları. Tamı aqıp başlağandan olar da netip, camini bayağı netti. Caminiñ tamiratına masraf etilgen paralarnı pervasız olmağan adamlar, yerli sakinler ve iş adamları ayıralar. Lâkin bu yeterli degil. Daa damnı ve tavannı deñiştirmek, gaz keçirmek, azbarnı abadanlaştırmaq kerek. Binanıñ tışqı qıyafetini bezetmek maqsadı da bar. Em minare qurmağa arz eteler. İnşallah, men deyim, mına, Halqım eşiter, inşallah qoşulır. İnşallah mubarek Ramazan küngeçe mına şu yerge bir qaç kapik cıysaq, inşallah bek güzel olur. Şu camide ne qadar insan kelip namaz qılğance, ne qadar insan ibadet qılğance, olar ne qadar sevap qazansa, bu cami tamir işlerine qoşulğan insanğa da Allahu Teala sevap yazar. Onıñ içün bu yani devam etilgen ve soñsuz yani bu paraları Şu camini fayda ketirgenge qadar sevap ketirecek bir sadaqadır. Onıñ içün, yani qoşulayıq ve, elbette, bu tamir işlerinde yardımcı olayıq. Hayriye işte iştirak etmek içün Sarabuz adlı din cemiyetiniñ reisi Seytveli Gafarovnen bağlanmağa mümkün. Onıñ telefon nomerası şimdi ekranlarıñızda yazıla. Sultaniye Stakayeva, Ayşe Şulakova, Asan İbragimov, Millet içün. Saraylı Qıyat köyünde yılnıñ soñunace eki bala bağçasını qurıp bitirecekler. Şimdi samoizolâtsiya vaqıtında bu obyektlerde iş tolu şekilde alıp barıla. Bu yerge qurucılıq ve mimarlıq veziri Mihail Hramov kelip yetti. Tafsilâtlarnı Muhammed Zekiryayev bile. Birinci baqılğan obyekt Saraylı Qıyat köyünde 250 yerlik bala bağçası oldı. Bu yerde bir qaç tehnika nusqası ve yigirmiden ziyade adam çalışa. Şimdi olar monolit plitasını qoyalar, soñra onıñ üstünde beton karkas qurulacaq. Daa aprel ayında bu yerde işler grafikten uzuvnen yapıla edi. Şimdi pandemiya sebebinden keri quluvlar bar. На сегодня отставание по отдельным видам работ порядка двух-трех недель. Сегодня мы сюда приехали по сигналу заказчика, это наше главное управление капитального строительства, и сегодня провели совещание, на котором принято решение, что в понедельник подрядчик представит догоночный график, будем еженедельно контролировать и докладывать курирующему вице-премьеру Кабанову. Bugünki künde obyektniñ azırlığı 40 fayıznı teşkil ete. Bala bağçanıñ üç blogı müendislik işlerine ve bezetüvge azır, endi pencerelerni yerleştirip başlaylar. Четвертый блок В на сегодняшний день льем плиту перекрытия цокольного этажа. Ну и я думаю, в течение месяца поднимем каркас уже под, под кровлю. 300 metr uzaqlıqta daa bir bala bağçası qurula, o 260 balanı sığdıracaq. Bağçalarnıñ zemaneviy tehnologiyalarğa köre quralar, yerli kirpiç işletile. Mında 30-dan ziyade işçi çalışa. Şimdi olar demir gazobloklarını yerleştireler. Obyektniñ qurucılığı 2019 senesi başlanğan edi. Ekspluatatsiyağa tapşıruv kelecek sene planlaştırıla. В данном этапе уже освоено порядка 3000 кубометров бетона. Также будет освоено порядка 1000 кубов газоблока. Остекление начинается уже сегодня, выполняется загрузка стеклопакетов и установка их на их проектные места. Umumen obyektlerge devlet bücetten 400 million ruble ayırılğan edi. Endi kelecek yılda bu bala bağçalarınıñ odaları yaqın yerleşken köylülerniñ balaları tolduracaq degen niyet bar. Muhammed Zekiryayev, Dmitriy Nizavoy, Millet içün. Nikita nebatat bağçası gül ve diger çiçekler açıluvınen quvandıra. Lâkin pandemiya sebebinden bağçağa yetip barmaqnıñ çaresi yoq. Onıñ içün keliñiz, baar dülberligini beraberlikte köz eteyik. Naciye İsayeva devam ete. Ароматы самые разнообразные бывают у ирисов. От ванильных, шоколадных, цитрусовых даже. Ну и, к сожалению, бывают иногда не совсем приятные. Но каждый сорт имеет свой особый аромат. İrina Ulanovskaya nebatat bağçasında susam güller kollektsiyasınıñ kuratorı. Bu ösümlik aqqında saatlernen tarif ete bile, olarnıñ ölçülerini, şekillerini, tüslerini bile, atta çeçekleriniñ qoqusına köre çeşitini belgiley bile. Ne зря называются ирисы бородатыми. Вот у них есть такие своеобразные выросты на нижних долях околоцветника. Вот это вот и называется, собственно, бородка. Bu yerde keçken asırdan başlap zemaneviy çeçeklergece bütün selektsion ceryan taqdim etilgen. 200 kvadrat metrlik yerde episi bağça gruppalarınıñ vekilleri öse, karlik soyları, orta ve yüksek boylu ösümlikler, umumen 108 üç çeşit bar, diger kollektsion damartalar da bar, anda yañı çeşitler asrala. Одно из растений или культур, можно так сказать, обладающее наиболее широким спектром окраски. Недаром в переводе с греческого ирис означает радуга. То есть ирис был назван в честь греческой богини радуги. Susam çeçekleri öz parlaq tüslerinen ayrette qaldıra. Bu yerde tantanalı mor tüste çeçekler, mavı gigantlar ve sırlı, nazik ösümliklerni körmege mümkün. Nazik gönceler tek meni ve balqurtlarnı celp etmedi. Baqıñız, ne qadar çalışqır operatorım bar. Arsen, kel biraz raatlanayıq. Yoq, işimiz qaynay. Kompozitsiyanı evelden teşkil ettiler, lâkin çoq yıllıq ösümlik ep bir renkini deñiştirir, olarnıñ ressamları balqurtlardır. O qadar çeçek, birinci güllegen ösümliklerge endi keç güllegen çeçekler de qoşuldı. Vaqıt ve istek olsa, bütün meydannı kezinip çıqmağa mümkün. Mayınıñ başında Nikita nebatat bağçasına çeşit ösümlikler yaraştırdı, susam çeçekleriniñ qomşuları da gülledi. Bu ise aenkli pempe, beyaz tüsteki papatya çeçekleri, nazik, balaban közlü melevşeler, rozmarin ve muskaridir. Çeçeklerniñ ekseriy qısmı bu yerde birinci kere taqdim etile, kimerlerini yañılatmağa da mümkün, mında qoyu püsküli ve kök quşağı renkinde çeçekler bar. Çiçeklerniñ qıraliçesi sayılğan gül de açıp başladı. O, nebatat bağçasında ayrı yer ala. Olarnıñ selektsiyasında olğan irişmeler büyük mukâfatlarğa nail oldı, Klementina, Korallovıy sürpriz ve Pöstraya fantaziya kibi üç çeşit Almaniya ve İtaliya memleketlerinde ötkerilgen yarışlarda nam qazandı. Taacipli duyğular, deñiz dayın köleminde çiçekler ya menden ğayrı bu yerde iç kimse yoq, yani imperator bağçanıñ sergisi tek men içün. Şimdi klematisler de çeçek açtı, mında olarnıñ 130 çeşiti bar. Daa bir estetik bahşış, glitsiniyanıñ güllemesidir, o nebatat bağçanıñ episi kolonna ve kemerlerini yaraştırdı. Men tam manada çeşit renkli qubbe tübünde raatlanuvımı devam ettim. Aqiqiy glitsiniya uçan suvı, ayrette qaldırıcı gönceler er taraftan sarqıp turalar, dünyadaki sekizinci mücese desek, yañlış olmaz. Dekorativ liana mında pek populâr, ösümlikniñ yüksekligi 20 metrni teşkil ete bile. Erılğan, mor, beyaz, pempe tüslü güldesteler, episi özüncesine unikal çeçekler. Mında daa bir bahşış bar, bu da Sirenevaya simfoniya adlı erılğannıñ çeçeklenmesi. 2011 senesinden bu kollektsiya Siren Pobedı adlı federal leyhanıñ iştirakçisi ola. Bağçada onıñ çetel ve yerli selektsiyalı 100 çeşiti bar. Böyle güzellikniñ müddeti bar, o karantin bitmesini beklep turmaz. Onıñ içün bizim televizion taqımımız sizler içün baar bağçanıñ acayip körünişini çıqardı. Naciye İsayeva, Arsen Fukala, Millet içün. Bugünge bu haberlerniñ episi edi. Millet telekanalından ayrılmañız. Hayırlı aqşamlar.